Yo nunca creí en los finales felices de las películas españolas. Esas donde el underdog besa al galán bajo la lluvia de Madrid. Hasta que esa noche en el bar de Bilbao, Miguel me partió la cara y el alma con un puñetazo que no era solo por un vaso derramado. Mi secreto. El que había enterrado bajo capas de sonrisas falsas y turnos eternos. Salió a flote como sangre en el agua del Nervión. Yo era el hijo bastardo de su padre. El magnate que nos había unido en la ruina y el deseo prohibido. Pensé que mi vida en Bilbao era un equilibrio precario. Como caminar por el puente de la Salve con los ojos vendados. Trabajaba en el olvido. Un bar escondido en las callejuelas del casco viejo. Donde los ejecutivos del Guggenheim venían a ahogar sus resacas en pinchos y vino tinto. Yo era José. El camarero de 28 años con una sonrisa que desarmaba quejas y un secreto que me carcomía las noches. Era gay. Y no solo eso. Sino el hijo ilegítimo de un hombre que controlaba la mitad de los astilleros vascos. Mi madre. Una camarera como yo. Había muerto jurándome silencio eterno sobre la Fair que la dejó embarazada en los 80. Cuando Franco aún era un fantasma en las conversaciones. Cada turno era una máscara. Servía cañas a hombres como Miguel. El hijo legítimo del magnate. Sin imaginar que él sería el puñetazo que lo cambiaría todo. Miguel entraba al bar como un toro en la plaza de toros de vista alegre, alto. Con el pelo negro revuelto y una arrogancia que olía a colonia cara y privilegios heredados. Sus ojos, verdes como el mar Cantábrico en tormenta, se clavaban en mí con una mezcla de desprecio y algo más. Algo que yo fingía no notar. Otra ronda. José. Decía, pronunciando mi nombre como si fuera un insulto disfrazado de familiaridad. Yo asentía. Limpiaba el mostrador de mármol salpicado de gotas. Y me tragaba el nudo en la garganta. Bilbao era mi cárcel y mi refugio. La ciudad. Con sus ríos industriales y sus museos relucientes. Me había acogido después de huir de un pueblo en La Rioja donde mi orientación era el chisme del mercado. Aquí. Entre el ruido de las grúas y el eco de los vascos gritando en euskera. Podía ser invisible. Pero la invisibilidad tiene un precio, soledad que se acumula como humo en los pulmones. Tenía amigos en el bar. Como Ana. La cocinera que me cubría turnos cuando necesitaba llorar en el baño. Pero nadie sabía de mi sangre compartida con el imperio que financiaba media ciudad. Mi padre. Don Ignacio Echevarría. Era un titán, viudo oficial. Padre de 3 hijos legítimos. Y un hipócrita que donaba a causas LGBT en las galas del ayuntamiento mientras ignoraba al bastardo que limpiaba sus mesas. Esa noche de viernes. El bar bullía como el mercado de la Ribera en hora punta. El aire estaba cargado de risas falsas y el tintineo de copas. Miguel llegó con su séquito, 2 amigos de la Universidad de Deusto. Trajeados como él. Hablando de fusiones empresariales que sonaban a balas en mi cabeza. Yo les serví sin mirar. Pero él me detuvo con una mano en el brazo. Su toque era fuego. Un recordatorio de las fantasías que reprimía en la oscuridad de mi piso en Santuchu. José. ¿Por qué siempre huyes de mis ojos? Murmuró. Lo suficientemente bajo para que solo yo lo oyera. Mi corazón latió como un tambor en las fiestas de San Mamés. Pero respondí con una broma seca, porque tus ojos piden la cuenta antes de tiempo. Rieron. Pero en sus ojos vi el filo. Horas después. Cuando el bar se vaciaba y el humo de los cigarros electrónicos flotaba como niebla. Miguel volvió solo. Se sentó en la barra. Pidió un whisky solo. Y me miró como si yo fuera el enigma de su vida perfecta. Hablamos.
O más bien. Él habló y yo escuché. De su padre. Que lo presionaba para casarse con una heredera de San Sebastián, de la presión de ser el heredero. El que no podía fallar. A veces siento que soy una marioneta en su astillero. Confesó. Y por un segundo. Vi al chico detrás del magnate en potencia. Yo quise contarle todo, que compartíamos el mismo veneno en las venas. Que su padre nos había robado a ambos la libertad. Pero el silencio era mi armadura. Entonces, el vaso se cayó. No fue mi culpa, el hielo resbaló. El whisky salpicó su camisa de 1000 euros. «Maldito maricón incompetente», gritó. Y su puño voló antes de que pudiera parpadear. El impacto fue un trueno, mi labio se abrió. Sangre caliente en la lengua. Y caí contra las estanterías de botellas. El bar se congeló, Ana gritó desde la cocina. Miguel se quedó allí. Con los nudillos enrojecidos. El rostro pálido como la luna sobre el Guggenheim. Lo siento. Balbuceó. Pero ya era tarde. El secreto no era solo el golpe, era el parecido en mis facciones que Ana notó al instante. El que ella susurró mientras me cosían en el hospital: José. Ese cabrón se parece a ti. ¿Quién demonios es su padre? Me llevaron al Gregorio Marañón. Pero en Bilbao. Los hospitales públicos son templos de espera eterna. Sentado en la sala de urgencias. Con el labio hinchado y el ego hecho trizas. Reviví cada segundo. No era la primera vez que un cliente me llamaba maricón, en un bar de Bilbao. Donde el orgullo LGBT ondea en las marchas del orgullo pero se esconde en los callejones. Las palabras cortan como navajas. Pero este era diferente. Miguel no era un borracho cualquiera, era el puente a mi pasado enterrado. Mi madre me había contado la historia en su lecho de muerte. 5 años atrás, un verano de 1997. Ella sirviendo en una fiesta de los Echevarría en Gecho. El ebrio de cava y poder. No lo busques. José. Te destruirá. Me advirtió. Tosiendo sangre de cáncer. Yo obedecí. Pero el destino en Bilbao es caprichoso como el clima atlántico. Al amanecer. Con puntos frescos y una orden de alejamiento en el bolsillo. Volví a mi piso. El espejo del baño me devolvió un rostro magullado. Ojos marrones idénticos a los de las fotos que había visto en la prensa de don Ignacio. Llamé a mi hermana postiza. La única Echevarría que no sabía nada, no. No tenía hermanos. Pero el golpe había abierto la herida. En las redes. El vídeo del incidente ya circulaba, un cliente anónimo grabándolo todo. El puñetazo viral en Twitter vasco. Hijo de magnate agrede a camarero gay en Bilbao. Titularon en El Correo. Miguel era el villano, yo. La víctima anónima. Pero el anónimo no dura en una ciudad pequeña como esta. Ana me esperó con café y un abrazo que olía a fritanga. Ese hijo de puta va a pagar. ¿Juró? Pero yo solo quería olvidar. Sin embargo, el olvido es un lujo para los ricos. 2 días después. Un sobre llegó a mi buzón, una carta de la familia Echevarría. Sellada con cera roja como en las novelas de Pérez Reverte. Reúnete con nosotros. Hay cosas que debes saber. Firmado por don Ignacio. Mi estómago se revolvió como el mar en tormenta. El secreto estaba saliendo. Y yo era el náufrago en medio. La mansión de los Echevarría en Leioa era un monolito de piedra y vidrio. Erguida como un faro sobre la ría.
recordándome que en Bilbao el dinero compra vistas pero no paz. Llegué en autobús, con el labio aún morado y el corazón latiendo como un preso en San Sebastián. El chófer me abrió la puerta con una reverencia que me hizo sentir como un intruso en mi propia sangre. «El señor lo espera», dijo. Y subí las escaleras de mármol. Cada paso un eco de la infancia que me robaron. Don Ignacio estaba en la biblioteca, rodeado de tomos encuadernados en cuero que olían a historia vasca y traición. Era más alto de lo que imaginaba, con el pelo plateado peinado hacia atrás y ojos que perforaban como taladros en los astilleros. «José», dijo, sin levantarse, como si mi nombre fuera un contrato firmado. No me abrazó, en cambio. Me ofreció un coñac que rechacé. «Siéntate. Esto no es una visita social». Su voz era grave, la de un hombre que negociaba con gobiernos pero no con sus errores. Me contó la verdad a trozos, como si midiera el impacto. Mi madre, Carmen, había sido su debilidad en una época de excesos post-Franco. ¿Un error de juventud?, lo llamó. Pero sus ojos decían arrepentimiento genuino. Me mostró documentos, mi acta de nacimiento, falsificada para ocultar el apellido, fotos de ella, joven y radiante en una playa de Sopelana. «Te he vigilado desde lejos. Quería protegerte». Protegerme, pagando su silencio con cheques mensuales que mi madre rechazaba por orgullo. Ahora, con el escándalo del golpe, el New York Times vasco, El País, amenazaba con destapar el affair. Miguel no sabe nada. Sus hermanos tampoco. Pero tú eres sangre Echevarría. La rabia subió como bilis. ¿Protegerme? Me dejaste pudrirme en bares mientras tus hijos heredaban imperios. Golpeé la mesa. Y un jarrón de cristal de La Rioja se tambaleó. Él no se inmutó, en cambio. Habló de legado. De cómo el escándalo destruiría no solo a Miguel, arrestado esa mañana por agresión, sino a toda la familia. Ayúdame a enterrarlo de nuevo. Firma esto, un acuerdo de confidencialidad. Y te daré lo que mereces. 1 millón de euros. Una posición en la empresa. Una vida lejos de los vasos sucios. Era tentador. Como el diablo susurrando en las procesiones de Semana Santa. Pero entonces entró Miguel. Esposado pero suelto bajo fianza. Escoltado por un abogado que parecía salido de una serie de abogados corruptos. Su rostro era un mapa de culpa, ojeras profundas. La camisa arrugada. «Papá. ¿Qué coño es esto?», exigió. Y sus ojos se posaron en mí. El parecido lo golpeó como un mazazo, retrocedió. Murmurando, «Tú». El camarero. «¿Por qué estás aquí?». Don Ignacio lo explicó con frialdad quirúrgica. «José es tu medio hermano. Miguel. Y esta noche has expuesto nuestro mayor secreto». El silencio fue un abismo. Miguel se derrumbó en un sillón. La cara blanca como el queso Idiazábal. «¿Hermano? ¿Gay? ¿Bastardo? Dios». «Papá. ¿Qué has hecho?». Lágrimas rodaron por sus mejillas. No de empatía, sino de pánico. Yo lo vi claro entonces, su homofobia no era odio puro, sino miedo a su propia sombra. Recordé sus miradas en el bar. El roce accidental que me erizaba la piel.
¿Era deseo reprimido? ¿O solo lástima por el maricón que ahora compartía su ADN? Salí de allí con la cabeza zumbando. El acuerdo sin firmar en el bolsillo. Bilbao me recibió con lluvia fina. Esa llovizna que empapa hasta los huesos. Caminé por el paseo de Uribitarte. El río Nervión reflejando luces neón como venas abiertas. Llamé a Ana desde un banco mojado, es peor de lo que crees. Somos familia. Ella maldijo en euskera. Prometiendo pinchos y vino para curar almas rotas. Pero el alma no se cura con chacoli. Los días siguientes fueron un torbellino de prensa y susurros. El vídeo se viralizó en TikTok. Con hashtags como Justicia LGBT y Echevarría escándalo. Manifestantes se reunieron frente al ayuntamiento. Ondeando banderas arcoíris y gritando por justicia. Yo me escondí en mi piso. Ignorando las llamadas de don Ignacio y las disculpas patéticas de Miguel por WhatsApp, lo siento. Hermano. No sabía. Hermano. La palabra quemaba como ácido. Pero el Vica CH no era solo el golpe, era la densa niebla de expectativas que me ahogaba. En Bilbao, ser gay es progresar en público, el orgullo llena las calles con drag queens y besos abiertos. Pero en privado, las familias conservadoras como los Echevarría te miran como a un error genético. Mi madre me había criado con cuentos de igualdad. Pero también con advertencias, los ricos te usan y te tiran. ¿Mijo? Ahora. Lo vivía. Don Ignacio me presionaba con correos, firma. Por el bien de todos. Miguel. En un encuentro forzado en un café de Indauchu. Balbuceaba excusas, pensé que eras solo un tío guay en el bar. No odio a los gays. Joder. Tengo amigos. Amigos. La palabra colgaba como una soga. Una noche. Solo en mi cama. El techo agrietado filtrando goteras. Me masturbé pensando en él. No en venganza. Sino en lo prohibido, sus manos en mi piel. Sus labios borrachos confesando deseos que su padre le había inculcado reprimir. Era enfermizo. ¿Pero real? El incesto implícito de nuestra sangre compartida hacía que el deseo ardiera más. Lloré después. El semen frío en las sábanas. Odiándome por desear al hombre que me había roto la cara. Ana me sacó del pozo, vente al bar. La gente te quiere. El olvido reabrió. Y los clientes me recibieron como a un héroe local. Un viejo pescador de Portugalete me dio una palmada, eres más Echevarría que ese niñato. Pero la fama efímera se desvanece como la espuma del mar. Una semana después. Don Ignacio escaló, me citó en su oficina del ensanche. Un rascacielos de acero que dominaba la Gran Vía. Miguel está destrozado. La prensa lo pinta como un monstruo homófobo. Firma. Y lo salvamos a él. ¿Y a ti? Miré por la ventana. Bilbao extendiéndose como un tapiz de hormigón y historia. Firmar significaba silencio eterno. Una vida de cheques y mentiras. No firmar. Y el secreto explotaba. Arrastrándonos a todos al fango. Dame tiempo. Pedí. Y él asintió. Pero sus ojos decían, el tiempo es mi astillero. No tuyo. Esa noche. Miguel apareció en mi puerta. Ebrio de ginebra y culpa. Déjame entrar. José. Necesito entender. Lo dejé pasar. El olor a lluvia y arrepentimiento llenando mi salón diminuto.
Hablamos hasta el alba, de su infancia en internados suizos. De la presión de ser el varón perfecto. De cómo la homofobia de su padre se filtraba como veneno. Te deseo. ¿Sabes? Desde el primer día en el bar. Pero eres mi hermano. Joder. Lágrimas. Abrazos torpes. Y un beso que no llegó. Pero que flotaba en el aire como humo. El VKCH se acumulaba. Capa tras capa. Como las nieblas del Urdaibai. Yo callaba. Sacrificaba mi verdad por no destruirlos. Pero el silencio me asfixiaba. Cada sonrisa en el bar era una mentira, cada mirada de Miguel. Una promesa rota. Bilbao. Con su orgullo vasco y su tolerancia fingida. Me veía como la víctima. Pero yo era el detonador andante. El silencio en mi vida se convirtió en un zumbido constante. Como el de las grúas en los muelles de Santurce trabajando sin parar. Trabajaba dobles turnos en el olvido para ahogar el ruido interior. Sirviendo risas a turistas que fotografiaban el puente Zubizuri mientras ignoraban las grietas bajo sus pies. Ana notaba mi agotamiento, estás más pálido que un pincho de bacalao. José. Habla con alguien. ¿Pero con quién? Con el terapeuta gratuito del centro LGBT de Abando. ¿Que me miraría como a un culebrón? ¿O con Miguel? ¿Cuyo número guardaba como una granada sin seguro? Los encuentros con él se volvieron rutina tóxica. Se colaba en el bar después del cierre. Trayendo botellas de Rioja que compartíamos en la trastienda. Entre sacos de patatas y el olor a ajo quemado. Hablábamos de todo y de nada, de las regatas en la ría. De cómo Bilbao había cambiado desde los 90. De sus hermanos, la ambiciosa Itziar y el inútil Javier, que sospechaban algo pero callaban por lealtad al oro familiar. Papá dice que eres como yo, un Echevarría con fuego. Me confesaba. Su aliento cálido contra mi cuello. El deseo crecía. Un animal enjaulado. Pero lo reprimíamos con chistes y silencios cargados. Una noche. Su mano rozó mi muslo bajo la mesa improvisada, me tensé como un cable de los tranvías de Euskotren. No podemos. Murmuré. Pero mi cuerpo gritaba lo contrario. Don Ignacio. Meanwhile. Tejía su red. Me invitaba a cenas familiares en Gecho. Donde fingía ser un pariente lejano de mi madre. Sentado a la mesa de caoba. Con vistas al Cantábrico rugiendo. Observaba a Miguel devorar chuletón mientras yo picoteaba ensalada. El estómago revuelto. Sus hermanos me escrutaban, Itziar. Con ojos de halcón. Preguntaba por mi linaje, Javier. El bebedor. Me palmeaba la espalda como a un compadre. Bienvenido al club de los bastardos. Bromeaba. Ajeno a la ironía. Don Ignacio dirigía la orquesta, José tiene potencial en los astilleros. Podría unirse al equipo. Mentiras piadosas que me ataban más. Pero el VKCH era la erosión diaria. En el bar. Clientes susurraban, ese es el gay que el ricachón le dio una hostia. Tolerancia bilbaína, aplausos en el orgullo. Pero codazos en el metro. Una noche. Un grupo de obreros de los astilleros irónicamente. Empleados de don Ignacio me acorraló en el baño. Oye. Maricón. ¿El hijo del jefe te folla por lástima? Rieron. Pero yo vi el miedo en sus ojos, el mismo que Miguel escondía. Salí temblando. Limpiando lágrimas con papel higiénico áspero. Jurando no quebrarme. Miguel lo empeoraba sin querer.
Sus visitas nocturnas se volvieron confesiones. Sueño contigo, José. Sueño que te beso en la playa de Plencia. Sin padres ni secretos. Sus palabras eran dagas dulces, avivando un fuego que quemaba solo a mí. Una vez. Casi cedimos, lluvia golpeando las ventanas de mi piso. Su cuerpo presionado contra el mío en el sofá raído. Solo una vez. Susurró. Labios rozando mi oreja. Me aparté. El corazón desbocado, somos sangre. Miguel. Eso nos condena. Él se fue furioso, dejando un vacío que olía a su colonia. La presión familiar escalaba. Don Ignacio me llamó a su despacho. Miguel está bebiendo como Javier. El escándalo lo está matando. Firma el acuerdo. Por él. Me mostró fotos, Miguel en una clínica de desintoxicación en Vitoria. Ojeroso y roto. Culpa. Esa puta vasca. Me atenazaba. Firmé una cláusula provisional, prometiendo silencio a cambio de un puesto en la empresa, un escritorio en los astilleros, supervisando soldaduras que unían metales pero no almas. El trabajo fue una farsa. Vestido con traje prestado, caminaba por pasillos de acero donde hombres curtidos me miraban de reojo. El nuevo Echevarría, murmuraban. Miguel me evitaba, pero sus ojos me seguían como sombras. Una pausa para el almuerzo en la cantina, él se sentó frente a mí. Plato de marmitaco humeante entre nosotros. Te odio por hacerme desearte. Espetó. Bajo pero venenoso. Y yo te odio por ser el espejo de lo que reprimo. Respondí. Comimos en silencio. El marisco quemándonos la lengua como nuestras verdades. Noches en vela. Fumando en el balcón de mi piso. Mirando las luces del puente de Deusto. Bilbao dormía. Pero yo no, pesadillas de mi madre gritando no lo busques. De Miguel golpeándome no con puños sino con rechazo. Ana intentaba anclarme, eres más que su secreto. José. Lucha por ti. Pero luchar significaba explotar la bomba. El DNN llegó a su pico en una gala benéfica en el Palacio Euskalduna. Don Ignacio me arrastró como trofeo, mi sobrino José. Activista por los derechos. Vestido de smoking. Charlaba con donantes y políticos del PNV. Artistas del museo, mientras Miguel bebía en una esquina. Ojos inyectados en sangre. La prensa rondaba, olfateando el escándalo. Cuéntanos sobre el golpe. Pinchó una periodista de Deya. Sonreí. Falsa como el Guggenheim visto de lejos, un malentendido. Somos familia ahora. Pero la familia se resquebraja. En los baños de mármol. Miguel me acorraló, estás destruyéndome. Cada vez que te veo. ¿Quiere? Su puño se cerró. No para golpear, sino para aferrarse a mi solapa. Beso robado. Desesperado. Sabor a champán y lágrimas. Duró segundos. Eternos. Antes de que lo empujara, para. O nos hundimos los dos. Salió tambaleante. Y yo vomité en el lavabo. El mundo girando como un torbellino en el funicular de Archanda. El Vic ACH me tenía al límite, sacrificios invisibles. Como lavar platos con manos sangrantes. Callaba por Miguel. Por don Ignacio. Por la madre que me pidió silencio. Pero el silencio es veneno lento.
Y yo sentía las grietas expandiéndose. El turning point llegó como un vendaval del norte. Inesperado y devastador. En una mañana de octubre donde Bilbao se teñía de ocre y gris. Desperté con el teléfono vibrando como un enjambre, llamadas de Ana. Mensajes de desconocidos. Y un enlace de El Correo que me heló la sangre. Escándalo Echevarría, el agresor es medio hermano del camarero gay. Alguien había filtrado todo documentos. Fotos de mi madre. El acuerdo provisional que rompí en pedazos la noche anterior. No fui yo, el instinto gritaba traidor interno. Itziar. Quizás. Harta de favoritismos, oh Javier. Vendiendo por deudas de juego. El mundo implosionó. La prensa acampó frente a mi piso, cámaras de ETV. Reporteros de Gara con micrófonos como lanzas. José. ¿Es verdad lo del incesto implícito? ¿Miguel es gay reprimido? Huí por la escalera de incendios. Saltando cercas hasta el metro de Santuchu. Donde me acurruqué en un vagón vacío. El traqueteo ahogando sollozos. Dolor crudo. Como si me hubieran arrancado las entrañas con un anzuelo de pescador. Llamé a Miguel, se acabó. Todo. Su voz. Ronca de resaca, ven a casa. Papá está furioso. La mansión era un búnker asediado. Helicópteros zumbando sobre Leioa. Don Ignacio me recibió en el salón. Rostro pétreo como las montañas de Gaztelugache. ¿Quién coño lo filtró? Rugió. Pero sus ojos me acusaban. Miguel estaba allí. Hundido en el sofá de terciopelo. Botella de brandy en mano. Tú lo hiciste. ¿Verdad? Para joderme. Su voz era hielo roto. Negué. Pero el daño estaba hecho. ¿El secreto? Ese tumor familiar. Había metastatizado en titulares globales, BBC. El Mundo. Hasta un tuit de Pedro Sánchez condenando la homofobia elitista. Me senté. Las piernas de gelatina. No fui yo. Pero quizás debí. Las palabras salieron solas. Un torrente de años reprimidos. Hablé de mi madre muriendo sola. De turnos en bares oliendo a fritanga mientras ellos navegaban yates en Biarritz. Me robasteis la infancia. Y ahora queréis mi silencio con oro. Don Ignacio palideció, Miguel sollozó. Cubriéndose la cara. El dolor se transformó en vórtice, ira que me dejó temblando. Luego un vacío sordo. Como si mi alma se hubiera evaporado con la niebla matutina. Salí de allí en coche alquilado. Conduciendo sin rumbo por la costa. De Baquio a Mundaka. Olas rompiendo como mis defensas. Paré en una cala desierta. Arena pegajosa bajo los pies. Y grité al mar, malditos Echevarría. Lágrimas calientes. Mezcladas con sal, el cuerpo convulsionó en sollozos que me dejaron la garganta en carne viva. Tétrico. Anestesiado, no sentía nada más que el peso de la exposición. Mi orientación. Antes susurro. Ahora era neón en portadas, el bastardo gay del magnate. Amigos del pueblo en La Rioja llamaban. Juzgando, siempre supe que eras raro. Bilbao. Mi refugio. Se volvió jaula de miradas. Regresé esa noche. ¿Exhausto? Al bar. Ana me abrazó, la ciudad está contigo. José. Marchas en Zorroza. Pero el apoyo era efímero, el verdadero abismo era interno.
Dormí en la trastienda. Soñando con Miguel, no besos, sino puñetazos eternos. Al amanecer. Un SMS suyo, te odio. Pero te necesito. No respondí. El silencio post-explosión era mi único poder. Los días se fundieron en niebla. Evité espejos. Comí sobras de pinchos. Ignoré las ofertas de entrevistas, incluso una de Berto Romero. Queriendo un especial cómico trágico. Don Ignacio envió abogados, demandas por difamación. Promesas de terapia familiar. Rechacé todo. Miguel intentó verme, esperó fuera del bar. Lluvia empapándolo como penitencia. Hablemos. Por favor. Lo miré desde la ventana. Su silueta borrosa. Y cerré las cortinas. El dolor había mutado a parálisis, no ira. No tristeza. Solo una quietud que me aterrorizaba. ¿Era esto la libertad? ¿O la muerte en vida? Una semana después. El punto más bajo, una llamada anónima. Voz distorsionada, maricón bastardo. Tu madre era una puta. Colgué. Pero el veneno se filtró. Me emborraché solo. Vodka barato en el suelo de mi piso. Vomitando verdades, soy José. El error andante. Ana me encontró al alba. Me arrastró a la ducha, levántate. Coño. No por ellos. Por ti. Su abrazo fue ancla. Pero el fondo del pozo era resbaladizo. En ese limbo. Reflexioné, el secreto no era solo mío, era el lazo que nos unía en miseria. Miguel. Con su privilegio. Cargaba la misma cadena. Pero tocar fondo no era el fin, era el silencio antes del grito. Me quedé allí. Inmóvil. Dejando que el dolor se asentara como sedimento en el fondo del nervión. El clímax no fue un estallido de fuegos artificiales en la Astenagusía, sino un quiebre silencioso. En las profundidades de un restaurante olvidado en el casco viejo. Donde el chacoli fluye como lágrimas contenidas. 2 meses después del estallido. Con Bilbao hibernando bajo un manto de nieve atlántica. Acepté la última invitación de Miguel. No por perdón, sino por necesidad, cerrar el capítulo con palabras que no se evaporan en mensajes. El lugar era íntimo. Velas parpadeando sobre mesas de roble. El aroma a cocochas frito envolviéndonos como un sudario. Llegó puntual. Demacrado, barba descuidada. Ojos hundidos como los de un minero de Musquiz. Gracias por venir. Murmuró. Pidiendo una botella de chacoli que vertió con manos temblorosas. No hablamos del escándalo al principio, charlamos de banalidades, el nuevo Guggenheim Expansion. Las tormentas que azotaban Laredo, como si fuéramos extraños en una cita torpe. Pero el aire crujía. Cargado de lo no dicho. ¿Por qué lo filtraste? Preguntó al fin. Voz quebrada como cristal pisado. Lo miré. El vino agrio en la lengua, no fui yo. Pero quizás alguien vio lo que yo veía, que nuestro silencio nos mataba. Hizo una pausa. Dedos tamborileando el vaso. Te deseo. José. Desde el bar. Antes de saber. ¿Y ahora? Sabiendo que eres mi sangre. Es peor. Papá me mandó a terapia. Dice que es confusión post-trauma. Pero sé lo que soy. Confesión cruda. Sin adornos, gay. Reprimido por un padre que predicaba machismo en juntas de accionistas.
El momento pivote, me levanté. No para huir, sino para hablar lo innombrable. Miguel. Te he sacrificado por ti. Callé golpes. Deseos. Verdades. Porque eras mi puente al mundo que me negaron. Pero no más. Mi voz. Firme como el euskera en una icastola. Cortó el humo de los cigarros cercanos. No soy tu secreto. Ni tu hermano en la sombra. Soy José. Y elijo mi vida sin tus cadenas. Lágrimas en sus ojos. Reflejando las mías, no odio. Sino liberación amarga. No hubo beso. Ni reconciliación hollywoodense. En cambio, le tendí la mano, adiós. Miguel. Vive tu verdad. O muere en la mentira. Se la estrechó. Sollozo ahogado. Y salía la noche bilbaína. Nieve arremolinándose como confeti de un funeral. El clímax fue eso, rechazar el sacrificio eterno. Soltar el lazo que nos ahogaba. No gritado. Sino susurrado en un restaurante donde nadie oía, pero en mi alma. Retumbó como el rugido de un león en el zoo de Archanda. Caminé por las callejuelas empedradas. Botas crujiendo en la nieve. El frío quemando las mejillas. Llamé a Ana, lo hice. Se acabó. Ella gritó de alegría. Prometiendo sidra en el olvido. Pero el eco del rechazo perduraba, había herido a Miguel. ¿O lo había liberado? En casa. Me desvestí frente al espejo, cicatrices del labio. Moretones emocionales en los ojos. Por primera vez. Me vi entero. No fragmentado por secretos. Al día siguiente. El mundo siguió girando. Don Ignacio me escribió, respeto tu decisión. Pero la puerta está abierta. Ignoré, en cambio. Renuncié al astillero. Volviendo al bar con orgullo renovado. Clientes me aplaudieron, eres nuestro héroe. José. El orgullo LGBT de Bilbao. Con su desfile por el Arriaga. Me abrazó en mítines, hablé en una asamblea. Voz temblorosa pero auténtica, ser gay en una familia rota no es tragedia, es supervivencia. Miguel desapareció por semanas, rumores de rehabilitación en San Sebastián. De rupturas con Itziar por debilidades. Una carta llegó. Manuscrita, me has salvado al perderme. Gracias. Hermano. No respondí. Pero la guardé en una caja con las fotos de mi madre. El clímax había sido mío, decir lo no dicho. Rechazar el rol de mártir. No eufórico. Sino catártico. Como purgar un veneno que me carcomía. Bilbao sanaba conmigo, caminatas por el monte Archanda. Donde el viento barría nubes, cafés en la Plaza Nueva. Riendo con Ana sobre chismes locales. El deseo por Miguel se desvanecía. Transmutado en compasión distante. Había tocado el fondo. Gritado en silencio. Y emergido no victorioso. Sino vivo. La resaca del clímax fue un amanecer lento. Donde el sol filtra a través de las persianas de mi piso en Santuchu. Pintando rayas doradas en el suelo astillado. No hubo redención grandiosa, don Ignacio vendió acciones para silenciar demandas. Retirándose a una villa en Sotogrande donde el escándalo era anécdota de golf. Itziar tomó las riendas del imperio. Con mano de hierro y labios sellados, Javier. Fiel a su caos. Se mudó a Madrid huyendo de deudas. Miguel.
Él pagó el precio más sutil, terapia en una clínica de Loyu. Saliendo meses después como un hombre nuevo. O al menos, uno que caminaba erguido. Lo vi una vez. En el aeropuerto de Bilbao. Embarcando a Barcelona, ojos claros. Maleta ligera. Nuestras miradas se cruzaron, sonrió. Un gesto de paz sin palabras. No hablamos, no hacía falta. Yo. Por fin. Vivía correcto. El olvido prosperó, instalé una bandera arcoíris en la puerta. Atrayendo a la comunidad LGBT vasca con noches de poesía en euskera y cócteles nombrados por mártires queer. Ana y yo abrimos una segunda barra. La verdad oculta. En las riberas del Nervión, pinchos con twistry. Vinos de La Rioja que brindaban por madres perdidas. Gané peso. No solo físico, risas redondearon mis mejillas. Sino emocional, amigos en el centro de Bilbao. Un ligue casual con un profesor de Deusto que besaba sin culpas. La curación no era lineal, noches de insomnio. Ecos de puñetazos en sueños. Pero el precio de los otros me consolaba, don Ignacio. Solo en su mansión. Coleccionando relojes que marcan tiempo perdido, Miguel. Navegando identidades en una España que aplaude el orgullo pero susurra en familias. Ellos cargaban Jan Trigret. Yo. La libertad de no mirar atrás. Bilbao. Con su río que todo lo arrastra. Me enseñó eso, las heridas cicatrizan. Pero dejan mapas. Caminaba por el puente de la Naja al atardecer. Sol tiñendo el agua de cobre. Preguntándome si el secreto valió la pena. Una gaviota graznó overhead. Y sonreí, no hay respuestas. Solo el flujo. Al final. En una tarde de primavera. Planté un roble en el jardín trasero del bar, símbolo vasco de raíces profundas. Sus hojas susurraban con el viento, ¿valió la pena el dolor? Toqué la corteza rugosa. Y respondí en voz alta, sí. Porque ahora soy yo. La ciudad siguió su ritmo, grúas bailando. Risas en la ribera. Y yo con ella. Entero en mi piel.